Ini kita lagi berada empat lah, lagi berada di Simpang Ampat Pancasila. Nah, apabila buhan pian arah Pondok Pesantren Darussalam atau Masjid Al Karomah atau alun-alun kota, parkirnya ambil jalur sebelah situ. Apabila ambil balik menuju Banjarmasin, ambil jalur sebelah sini. Nah, ataupun bisa juga jalur sebelah situ ke Rumah Sakit Ratu Zaleha. Nah, dan ini situasi terkini di sekitaran pintu keluar. Nah, salah satu jalan keluar di muka Masjid Pancasila. Nah. Ditunggu ibunya di Jalan Sekumpul. Dan untuk acara sendiri itu kurang lebih sekitar setengah jam lebih, hampir 1 jam sudah acara selesai. Suamiku hilang. Pasrul. Berita pemanggilan kepada ayah dari Teluk Girang, piring biru dan piring biru, ditunggu ibunya di posko Sekumpul depan. Lah, bundanya mana? Jamar mana Jamar? Itu dia. Jadi untuk di Simpang Ampat Pancasila masih terpantau padat merayap lah. Jadi untuk roda dua ataupun sepeda motor ataupun mobil belum ada yang bisa keluar lagi nah. Jadi masih para pejalan kaki. Kalaupun sepeda motor itu disuruh buhannya mamatii dulu ha, disuruh batunjul infonya. Nah, tuh. Nah. Nah, di sini simpang empat, situ arah menuju ke Masjid Al Karomah Martapura. Nah, dan untuk arah ke Banjarmasin padat merayap jua. Jadi untuk sepeda motor ataupun sapeda, nah infonya ya lah, bairit deh. Nah, tuh nah bahidup, nah kada lawas matikan mesinnya. Nah. Nah, disuruh matikan mesinnya lah. Bairit, bairit, hargai pejalan kaki ujar. Nah, itu infonya. Jadi mending istirahat sejenak dulu. Kena hanyar lanjutkan lagi kalau situasinya sudah agak kurang lah. Nah, situasinya sudah kurang padat. Jadi untuk saat ini masih cukup padat untuk sekitaran Simpang Ampat Masjid Pancasila. Nah, ini merupakan salah satu jalan keluar daripada apa namanya, Sekumpul Martapura. Nah, jadi untuk sepeda motor aja gin babaya kawa keluar, kecuali mungkin buhan pian parkirnya di luar, sekitaran luar. Kalau untuk parkiran di dalam susah. Nah, yang bakandaraan nah disuruh batunjul. Nah.